Assalamualaikum. Hai. Halo. Kali ini kita bikin slime. Wah, slime-nya udah ada. Ini slime dari Mario. Kenapa? Ya. Wow, ini slime-nya teman-teman. Ya, nah. Aku yang ini. Aku yang biru sama ini. Teman, ini slime-nya ya. Ini seperti patol. Lalu sendoknya ini adanya. Ini aksesorisnya. Mari kita buat. Guys, aku warna biru, Nana warna pink. Terus kita tuang. Sekarang kita pasangin evaporator. Diaduk guys. Guys, aku hampir jadi. Guys, slime-nya udah jadi. Kita pasang aksesorisnya. Slime-nya udah jadi. Ayo kita pencet-pencet teman-teman. Let's go! Wow, seneng banget. Teman-teman, jangan lupa bikin ya. Oke. Sampai di sini dulu ya. Sampai ketemu video berikutnya. Oh iya, jangan lupa like dan subscribe.